Muchachos, se suspende el paseo. Punky se ha extraviado y ya saben lo que tienen que hacer. Es hora de buscar a Punky de nuevo. Sí, allá está el desierto. Digo, la selva. ¿Ah? Todo el mundo dispérsense y abarquen el área. No puede estar lejos. Aquí hay un megáfono que puedes emplear. ¡Punky! ¡Punky! Bachata, ¿tienes que gritar tan fuerte? Por supuesto. Debemos emplear altos niveles de decibeles para penetrar a través del follaje. Yo creo que lo que penetraste fue mi tímpano.